Sa aking palad, iyong pangalan. Limutan pa ng ina. Ang anak, mamalig sa kanya. Sanggol sa kanya, sinapupunan. Paano niya natatalika? Ngunit kahit na malimutan ng mayroong nagmamahal na nakikita. Inkuanen Marta ed si Jesus, "Katawan, no wadia ka labat, ag komun inatey so agik." Balet antak ya natan, iter yo so antokaman ya kerewen yod sikato. Inkuanen Jesus ed sikato, "Naminay, pikasi mid sika, dengel mo kami, Mister Vic." Pikasi mid sika, dengel mo kami. Pian sika ya nangisan moy Lazaro ed inatey, komon mamagano yad onasan iray bagi, kuman. Dengel mo kami. Pian sika ya nanliing na saray inatey ed bilay so mamakanan mamagamot ed say agingi ed bilay andi anggaan. Response. Pikasi mid sika, dengel mo kami. Pian sika naisipan na paraiso ed mapapakaoli man a too, mamakanan mangiwanwan ed agingi ed tawen. Pikasi mid sika, dengel yo kami. Pian pakadalen mo komun ya ikian na saray sasanto tan apili so agi mi, ya naonsan ed saray danum na binyag tan atandaan na Santa Clara. Pikasi mid sika, dengel yo kami. Pian pakadalen bagay dapat sa aking palad, iyong pangalan. Limutan pa ng ina. Ang anak, mamalig sa kanya. Sanggol sa kanya, sinapupunan. Paano niya natatalika? Ngunit kahit na malimutan at langit. Nakadamay din yun. Yun nga daw, sabi ko, madamay kalabalit ko. Ay, butang dia, ma. Ma. Tama, hindi pa kayo. Butang. Butang, butang. Ba't nila pinutang? Bakit ganun? Anak ko, ilok sa'yo. Anak.